Sibereka Nyama ndipo tili kuno ndo president lero lino ofika nthawi inayi yonse nkhani nje kuti wadabweraso mbuyomu tidakafika mpano uko kutsogolo kwa chiunjiza kumene okakapempha anthu kuti okalembetse wanthu olembetsa neno president obwera kuti odzawalimbikitsa anthu aja kuti tsiku ilo odzatuluke okavote ndiye nkhani ili pano. Kubwera tuona tafika malo pano malo achinayi ano palibe onse anthu titakupezekapo mwali msantima bwanji anthu otsala chipani cha MCP kuimbira anthu amene ayi malakongo sipate ilupitiririza kulamulira dziko lino andikimbikiso imene nganenene pano nchakuti tsikulo tidzangotuluka basi tikavotera president wathu Chakwera. muonese bwanji kuti anthu adzapeze kuti akutuluka ti makomo awo makamaka kuti aliyense akavote foti voti tunkuyamba sisi koloko mawa kulekera folokolo kuzonadi ndipo ndiye utenga umene tiyenda nawo ndipo ngakhale president aloyenda ndi utenga wake kuti omwewo nkhani nja kuti awa ni malonda amene audzendera okha komanso kudzilankhulira chifukwa kwathu kuno tili mchichewa chakuti sitisupa chosavina ndiye Chakwera aloonekera pagulu odzalandira voti koma uyo sabwera kuno amene voti ya kuno sadzayiona. Muwalimbikitsanso bwanji makamaka anthu otsala chipani cha MCP makamaka inu ngati wapa mpando wa chigawo chapakati chipani cha MCP muwalimbikitse bwanji umodzi nkhani ndi umodzi anthu mkagawikana zinthu siziyenda kuno tili ndi official candidate mmodzi koma nkhani imene tidzachita pano yalerowe kwenikweni tikuyendera voti ya president ndiye nkhani imene tikuyendera pano anthu okavotera Chakwerawo oli ndi wana wawo ndipo onena okha koma ine ngati wapa mpando wa chipani cha Congress Party ndiulimbikitsa masapota a chipani ichi kuti nkhani yayikulu kwambiri nkuti Chakwera wapitirire kulamulira ngakhale ine amene ndikuyimira ngati phungu kumene ndimachokera koma nkhani simeneyo ine ndikuyimira kudedza Mayani constituency koma nkhani simeneyo nkhani Chakwera number 1 ife komanso makansala tizibwera pambuyo. Mwina nkumanena kuti anthu ena mwina ali mbali yako ena ali mbali yako kumene muwatsimizire bwanji pa dziko lonse limeneli madera onse mukufika kwenu madera onse tikuyenda ndipo pamene mwandiona ine ndikuyenda ndi president pano m'midzimu muli anthu oli akaliakali kuyenda kuonetsetsa kuti akumbutsa anthu dziko ili odzatuluke chifukwa nkhani njongolo anthu odzatuluke chifukwa amene wapitiriza kulamulira dziko ili ndi Chakwera basi. Ndi manifesto ya chipani cha MCP amene adakhazikitsidwa kuja ku Bingu National Stadium muwalimbikitse bwanji ndi manifesto amene wanditungu wako meneda Malawi taonapo nkhani olemba anthu ntchito taonapo kuti dziko muzipeza muwalimbikitse bwanji za manifesto amene Malawi kuti akuvotera manifesto number 1 manifesto amene ngakhale chipani china chilichonse chilibe manifesto yabwino ngati imeneyi wena mpaka nakumaseka president onena kuti mwana akabadwa tizimsungirako kanga chepe kuti azikula nako akadzafika zaka 18 asadzakhale ngati medakulira ife osowa kanthu kena kalikonse wena otanthauzira zina nangase kuganiza nkosiyana kodi koma Chakwera ni munthu woganiza mozama kwambiri ndipo ife fundo imeneyi tidagwirizana naye wena atodzanadzanali zikoma kwambiri amainda abambo zikoma kwambiri pano pakambana president akufika pano nthawi yonse Asmai kwene kuliko kumipanda bwerani tsogole wa dziko lino watifikira kufupi kwa kampani zite aliyese abwere ndipo tikupe pani munthawi yake kuti aliyese tidzachita mujadilira mlendo olemekezeka kamafika waweva ino anzathu muli kumbuyo kuti kupe pani mubwere kuno kuseri kwa president tikupe pani mubwere kuno kumene iwo ayangane tiye pa 6 September tizakuvuta kwa tembenuze mkosi kumabwera kuno kumawa kumena kwa mafumu kuno tikupe panditu azatu kumeneko mubwere kuno kulekeza pamene pali galimoto ya APC pamene fonose kubwereza kuno kumawa takonzeka kuwalandira pana president pakambani zite takonzeka tinaona manja mwamba tikuelekeza manja mwamba tinaona ino azatu pano pakambani zite regional secretary talikuwamo ni mbwalo pamono kewaso mwina picha kutumaya kwa Asmaya na sisters komanso tisamba kwa mitundu tieni mbwalo pamono ziteka lera lino kumeswa kuimiratu Francis Sibereka Nyama omwe ndi phungu amene anali kunonso ndithu lera lake lomweri amene amayimira kuno choncho akupitizanso kuyimiranso chipani chimene cha MCP kuno posera pa president a dziko lino akhale akufika pano mwazina ndi manena kuti president akafika malo pano ayi pamene akhala kuima akumafotokozera anthu
wakumbutsa mfundo zosiyanasiyana zazikulu zimene akhala kuchita president komanso zimene awachitire anthu akawasankha pa 16 September pano komanso mtsogoleri wa dziko lino la Malawi kamba ndi president wa dziko la Malawi komanso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP amene ndiso akupita ku chisankho ndi Avindupiko Mumba ngati wachiwiri wawo ndipo masiku apitawo president anachigawo chakumpoto kometu anamemaso anthu madera osiyanasiyana aponda madera osiyanasiyana kutsazima kurungu akathalire kuchipinga uko kukalonga madera osiyanasiyana achigawo chakumpoto kunzimba kosafika kwa president wamema anthu kuti akavotere poona zinthu zimene sa president achita mdziko muno akambapo nkhani yosiyanasiyana president zimene akwakonzera Malawi pali nkhani yoti adzapereka ndalama zochuluka kwa Malawi ndalama 10 million kwa ama business okwana 10,000 imodzi kuti anthu amenewa mabizinesi awo apite patsogolo ndi president individu wa galimoto za president kubweratu pano pa Kampani Ziche Trading Center kuti acheze ndi wanthu omwetu asonkhana pano ndimagamba ndi manifesto achipani cha MCP akugamba kuti nkhani ya public service delivery kuti ntchito za boma ziziyenda bwino komanso pali nkhani ija yofotokozapo kunena kuti mdziko muno muzikhala chakukwanira nkhani ya food security kuti anthu azikhala ndi minda ikuluikulu chakudya zipeza chita chokhala cho m'makomo mwawo chakudya china achisaso kumagulitsanso zonsezi kuonetsa kuti anthu mdziko muno akukhala moyo wawo osangalala ndiye zina zimene amagamba president zimenezo kulimbikitsa anthu kuti iyayi akapatsidwe voti kuti apitirizenso kulamulira dziko lino la Malawi ndi galimoto za president zikufikatu pano pa Kampani Ziche Trading Center kulitsatira pa MBC Radio 1 kulitsatira pa MBC Radio 1 komanso pakanema amene wa MBC pano pasonkhana mafumu pano mafumu osiyanasiyana akuluakulu osiyanasiyana chipani cha MCP ndi anthu ochuluka zedi amene afuna amve mawu kuchokeratu kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makatha Chakwera yemwe pano wafika pano pa Kampani Ziche ndipo amene akulandira president ndi wapampando wa chipani cha MCP chigawo chapakati amene ayandikira pamene pa galimoto ya president komanso akuluakulu ena amene ali pamene pandithu kuti awalandira president penetu afika pano pa Kampani Ziche Trading Center kuti awalankhule anthu ndithu pano ndipo soyida pa president akhala kutsika galimoto lawo kuti alankhule kukhimbira anthu lomwe lasonkhana pano pa Kampani Ziche Trading Center pano wachuluka zedi pano amene afika pano kuti amve kuchokera amve kulankhula kwa mtsogoleri wa dziko lino imene tsopano watsika mgalimoto apa president tsopano kulunjika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera kulunjikatu mgalimoto yambandadenga kule kwa anthu omwe asonkhana pano pa Kampani Ziche Trading Center kuti awalankhule anthu amene asonkhana pano pa Kampani Ziche Trading Center. President wa dziko lino komanso mayi wa dziko lino afika pano kudzapita mbali imene kuli mafumu mapatsa moni mafumu akuno wasito chifi Masula kuno kuli Longwe manena kuti president ana chigawo chakumpoto masiku apitawa pano ndi kampeni imene isopano kuitengera chigawo chapakati maboma osiyanasiyana madera osiyanasiyana kuyambira chikuyamba ndi kuno mboma la Lilongwe akudutsa momwe anadutsa kala president koma amamema anthu linu ayi mukalembetse mayina anu kaundula voti wakumbusa ndi voti ndi ufulu wanu kalembetseni pano tsopano yafika nthawi wapempha anthu liya tsopano chisankho chachili pafupi kwambiri bwerani tsopano mukonzekere kuti ayi mupite pa 6 September kuti mukasankhe mtsogoleri wanu choncho lero president ali kuno ku Sika South constituency dera la Francis Berekanyama kuti akumbutse anthu za chisankho chimene cha pa 16 September kuti anthu akavote kuvotera phungu wa chipani cha MCP akavotera president Achakwera omwe akupita ku chisankho chimene chinditani kimeti wawo injiniya Vitumbiko Mumba president mepa umanja mwamba wanyadira kwa bebisa anthu amene ali pano pamene posodapa akhala kulankhula nawo kupekeni m'manja mwa Deus Gumba omwetu ndi nduna za malo imwenso ndi mkulu ona zokoza misonkhano chipani cha MCP sekoni mpata pang'ono anyamata molalo zikoma kwambiri anyamata molalo dzanja pamwamba kwacha
Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Watu ndani? Watu ndani? Tose tidzatani? Tidzatani? President anatipatsa mnyamata pa ulendo umenewu wopitanso kachikena mboma strike mbambande engineer Pitumbiko Mumba. Ndikana uli Chakwera muziyankha kuti Mumba. Chakwera. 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 Kana president maulemu imvani kulandiridwa pano pa kampani zite kuno kudzala nyama saidi kwa MP Bereka Nyama komanso senior chief Masula. Chipani chokongola, chipani cholamula Richard Chimwendo Banda landiani ulemu. Ulemu, regional chairman chigawo chapakati maboma 12 honorable Patrick Zebron Chilondola. Regional chairlady mama Wende Nalumo. Komanso nduna zonse za boma. Maneki members, regional members, DC mabade adera achibwana lekani mwase kuno kumawa kwa Lilongwe abambo ndamai. Dzanja pamwamba kwacha. Bwana president lichita zinthu ndithu mothamangira nthawi ulendo ungwa utali ndithu kuli ziwiri zitatu zoti muchite kutsogoloko. Kuno tafika mkumudzi kwa senior chief Masula. Ni matindi wapemphe maulemu kulinda iwo akulandireni kuno kuti anthu anu akukhala na ubwanji komanso akonzeka bwanji pa ulendo wopitirira mwezi mawa pa 16 September kuja ku nyumba ya chifumu. Gogo senior chief Masula nthawi yanu maulemu zikoma kwambiri alandire na president. Bwana president ine kuno kwa Masula mafumu anthu akwa Masula takulandirani. Ndipo kuno ngakhalole ndou wachidule koma masukani mari ndinene konso izi motero mopitiriza mosunga nthawe. Ine ndithokoze zinthu ziwiri zitatu zimene mwachita muno mdziko la Malawi. Utsogoleri uwu popeza Mulungu amachita zinthu zozama. Matipatsa inu tiyimalira kumbuyoku koma ikubwera kwanu lero tuyenda monyada mafumu. Sinena zambiri koma misewu imene mwatulutsa maskulu komanso mwatisankhira mnyamata Mumba umene khalidwe wanu ndi ozama. Ena sadakachita mpemphe konso peza mwachidule. Bwana president msauno tireni tala anthu wanga azenda mabwino. Bwana president patsa nkwaniseko ndale ziwiri Chunjiza Dickson pano pakambani zite pakhale ma secondary school. Ana achuluka ndipo maphunziro mongeni mumanenera kuti maphunziro akhale patsogolo kwa Masula kufunika ma secondary school. Pepani ndikupempha motero president. Ndithokozenso izi president mwalipatsa msohala mafumu tuyenda monyada. Mafumu alandira msohala zimene ena amafuna kuti nzunza zaka zapitazi kuti alipatsa msohala ndiye kuti amang'ana kumwera. Koma lero fumu iliyonse alandira msohala. Kotero kuti nduna ya maboma ang'ono tithokozenso tidapekanso pempho kuti akuwuzeni mafumuru achuluka mwaonjezerenso. Komanso ndinena apa mujamati mwana okamsunga nyumba amambotukwana aonena kuti ayi Chakwera auchutsa ziphuphu boma la ziphuphu lononga ndalama umene jori kwathu kuno pachichoti mati zamkutu zimenezo anena zija. Chakwera ndinozama palibe sangakwanitsa anthu enayo. Inu mudabwera kuno ndithu lithandizira kuti anthu dziko la Malawi lithandizidwe. Chomaliza ntelo kuti chimanga njala tipirizani upereka. President anthu anu mukwapatsa chakudya ndipo timadziwa kuti mudalonjeza kuti silidzakhala njala. Koma tiyeni mutipatsenso chakudya mpaka nofika na zaka zonse zimene mulamulireni. Mwa ichi nkusungeni nthawi ndiudziwa mubweranso ku dziko langa lino. Ine ndine
mfumu yanu yokondedwa zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri m'manja mwawo agogo kuti bu zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba kwacha. Bwana President kuno kumsinja South aliko mnyamata wanu amene adakali ku nyumba ya malamulo komanso akupitirira ku nyumba ya malamulo Francis Berekanyama. Lodi era amangoti joka sichoncho kodi sali eka alinawonso anyamata ake makansala awiri Tsimikizani komanso Kadamanja Chidzanja. Anyamata amenewa zikuonekeratu kuti pa 16 ulendo wa kukanso kuja kulilongwe. Bwana President nimati mundilole mnyamatayo amalankhula olo ku nyumba ya malamulo kuja akapita aliyense amakhala cheru. Francis Berekanyama nayenso ndipatse mpata 2 minutes kuti akulonjereni kuno komanso tiyenda bwanji popita pa 16 September olemekezeka Berekanyama. Tipange kwacha wamphamvu kuti bwanawa adziwe kuti abwera kwawo kwachoka. Kwacha ziko kwambiri. Bwana President, mafumu 300 amene abwera pano ali ndi nkhani. Pamene mabwera pano tipamatchedwa kambani zithe. Nkhani zimene tikukambirana zithera panopo. A senior group kampambanya abwera ndi amkuwa anatenganso achiunjiza nkubwera kuno koma ali nkhani. Nkhani yawo amandikumbutsa zaka zambuyo amanena kuti ana ochuluka ophunzira pa kampambanya padzedze pachiunjiza amaphunzira pasi pa mtengo. Ndipo 2020 anapanga chiganizo kuti tiavotere achakwera chifukwa chakuti anali ndi chiyembekezo. Nkhani yawo anena kuti mukatithokozere mukakayankhula Berekanyama kuti CDF yathandiza kumanga mabloku okwana 13 ana okwana 230 pano akuphunzira mabloku chifukwa cha ino. Koma tamvani izi panali ana okwana 3,506 2021 amene amaphunzira pasi pa mtengo masukulu okwana 33. Tukamba pano Bwana President munatipasa mabloku okwana 43 ana okwana 2,500 ayamba kuphunzira makalasi okongola. Mukafunsa Bwana President achankoma amene abwera pano abwera ndi nkhani imeneyo atenga kwa Pingambuto achankoma achitsinde akuti koma mukatithokozere Pingambuto idasintha ana aja pano akuphunzirira mkalasi. Pamene tayima pano ndi pa kambani zithe kukamba nkhani zitherepo mpano. Bwana President mukapita chapatsogolo pali kalesi pano tuyiwoneka bwino ku nkhani ya maphunziro. Palibe sukulu imene mafumu abwera apawa anganene kuti silinayimbikeko buloko. Nanga tikapita uko kuchankhandwe Adikisoni akusangalala koma sanabwere okha abwera ndi a senior group asameta ndi achiwale kudzathokoza kuti nkhani imene ife tingakambe ngati anthu okwana 4,000 pachasowa Chankhandwe primary ndi CDSS awupita akavota chifukwa chakuti mwapasa mabloku awo menewa akuthokoza kwambiri. Bwana President pano mpaka mbani zithe nkhani zimathera pano. Nkhani ina kwa chiunjiza adandikumbutsa ukamakayankhula Berekanyama ukakambe kuti ana 180 amene ankalakalaka atakhala ndi CDSS yokongola ifetu bomali tabweretsa amselera adanenanso kukumbukire ukauze CDSS yokongola pamselera uko kwa akalonga nachita otenga ndi achagona nkuitana ambalame ndi agunde tithamange tikaona President chifukwa ana amene amaphunzira pasi pa mtengo kuno tamanga ma CDSS atatu pano mpaka mbani nkhani zake zimatherapo mpano. Bwana President
ndimafuna ndipemphe ife pa 16 September mafumu ali apawa akavota koma sakavota achinyamatawa chifukwa chakuti mwapanga china chilichonse ayi koma muupereka chiyembekezo akamakavota achankomawa akalesi amthenga ndi anthu awo akwanena achakwera mwatipasa ma CDSS mwatipasa ma primary koma zimene apempha agogo kuti kukhale secondary school tikukhulupirira mutipasa chifukwa chakuti taona kale zimene mwachita tikavotera chiyembekezo. Bwana President pano mpaka mbanizite ananditumako nkhani zambiri amatsimbe anati koma ine ndikubwera ndi amalama ndakaluwira akapululuka alipo mpano mukatifotokozere 2020 tini ma VDC wokwana 33 chimanga ruti nkachita mudzi mapezeka thumba limodzi umakanika kugawana koma ndifotokoze pano pakambanizite kwa zaka 5 inu mutatipasa ntchito pita ukatumikire anthu okwana 21,000 alandira chimanga cha Dotima koyamba ndanena achakwera abweretsa ankati siziteka nnabweretsa kachiwiri mutandituma nnabweretsa siziteka nnabweretsa kachitatu ndapita kanena kuti ine joka atati wanga antuma achakwera kuti ndzapereke chimanga kachitatu koma anthu awa ali nkhani akuti akamapita pa 16 September akamakavota akavota chikhulupiriro kuti bwana achakwera akalonjeza amachita koma bwana pano ndi ma VDC 100 7,030 chimanga nchochepa ziumateka ino tamvanizi ambalame msanama adandiuza kuti kuno timalandira chimanga 103 koma mafumu anga 25 tikagawana pafumu ndi chimanga matumba 3 ife tili ndi chiyembekezo tikuyang'ana kumbuyo pamene tilipa tikukavota pa 16 September koma tifuna tipemphe mutapanga triple 7,030 pano mutipatse chimanga 21,000 kuti akambane akalandira chimanga ndi agunde akamapita kumudzi adzikapereka chimanga kwa anthu amene ali ndi njala koma chimanga chambiri pamene ndikumaliza apano mpaka mbanizite nkhani timakamba nkutirapo mpano. Bwana President pankani ya fereleza ndikang'ana kumbuyo 2020 kudzafika pano tinathandiza ma beneficiaries okwana 31,000 koma tikudziwa kuno kuchimake kwa mbarata kuchimake kwa chimanga kuchimake kwa ulimi ndimafuna ndikupempheni tathokoza mafumu akuyamikira anthu akunena kuti achakwera akuyesesa tikamakavota sitikuvotera kuti makwaniritsa kuthandiza wina aliyense koma tikuona Malawi watsogolo masomphenya anu ndi maloto athu oti anthuwa muonjezere ma beneficiaries kuti mwina tikapereka uko kwa afusani kwa kumchetsa anthu adzikhala 100 chakuti pa VDC kuno kwa kambani zite tikakamba nkhani timalalizisa ndimafuna ndikulonjezeni kunena kuti anthu amene abwera apa anapanga chiganizo chonena kuti chakwera akupitilira anthu amene abwera apa sakakuvoterani kuti mapanga china chilichonse koma akavotera chiyembekezo maloto anu ndi athu ngofanana maloto akumsinja ndi anu kete ife tikakupasani voti ndipo pamodzi limodzi patsogolo nditambala pamodzi limodzi patsogolo ndi kongelesi pamodzi limodzi patsogolo ndi achakwera pamodzi limodzi patsogolo ndi joka pamodzi limodzi patsogolo ndi makatsala pamodzi limodzi patsogolo ndi msinja owala amene alamulire ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera kwa onse amene anena kuti abereka nyama kwa bwana wade akuwina manja mwamba zikomo kwambiri mulungu akudalitseni ine nakoza kamphaso kambarata kuti mukamakadya konoiya muzikakumbukira kuno kumsinja komanso mzimbe kuti mayiwo akadye ndithu kuti kuno timapanga ulimi zikomo kwambiri mmanja mwake kachikena zikomo kwambiri olemekezeka abereka nyama zikomo kwambiri. Bwana President abambo mpano tsopano nkhani yakwera mtunda mothamangira nthawi. Bwana Regional Chairman chigawo chapakati Honorable Patrick Zebron Chilondola
ulandireni msonkhano alandireni na president komanso mukhandi ulemu wokwadzutsa kuti awalonjere anthu pano pakambani zithe akuti zonse zimatherapoti kodi zikomo kwambiri bwana regional zikomo kwambiri tsopano nkhani yakwera mtunda aliyense dzanja mwamba tikireko cha mphamvu kwacha ochakwera nanga boma ife tonse maluwa achakwera wali kutepe ulemu obwana president wathu Dr. Lazarus Maikathe Chakwera mtsogoleri wa dziko lino emwenso muli mtsogoleri wachipani cha Malawi Party olemekezeka mama Monica Chakwera mayi wa fuko lino ulemu kwa mlembi wa mkulu wa chipani cha Malawi Party bambo Richard Mwendo Banda ulemu kwa regional Chalede mayi Wende Nalumo ulemu kwa bwana mkubwa wa Lilongwe komanso mafumu onse amene mwafika pano kuphatikiza pano wake mtunda amene mwatilankhula nditero bwana kuti ine ntchito yanga nja kuti nkupempheni kuti mulankhule ku chikhwimbi cha wanthu chimene chasonkhana pano koma nsadatero ndifuna nkuthokozeni chifukwa inu ndinu president oyenda mbuyomo mudayendanso mudabwera kuno mukadza wapempha anthu awa ndi kuwalimbikitsa kuti akalembetse ndipo anthu awa odakalembetsadi sichoncho kodi abale wanga titaona manja amene mudakalembetsa bwana waone taonani bwana anthu aje odakalembetsa odalembetsa wanthu kulembetsa kumeneku nkhani yake nja kuti ofuna kuvotera inuyo kuti mupitirize kulamulira dziko lino kuno tu bwana nkuchichewa inu ngakhale muli mchewa kwa mulibe tsankho mudasankha oti muthamange naye running mate ameneyo adachokera kumpoto ndinu odziwa kusankha komanso odziwa kukonzekera ulendo wena okasankha kumati kodi amene ndi running mate kapena umasankhira chani onakakumana kuti koma sizidabwitsa chifukwa paja omathaso ngakhale kwahangoyimitsa convoy nkukodula munthu kuti bwera kuno ukhale running mate inu zimene munachita zidasonyeza kuti ndinu okonzekeradi kupitiriza kulamulira dziko lino fa ndinu muyanjanitsi osango ndichoka pa central region koma mmafuna kuti ngakhale anthu akumpoto ndi ife tizikhalira limodzi ndikudziwa zonena kuti ngakhale posekedwa apa mupitanso kumwera ndinu mtsogoleri wa dziko osati mtsogoleri omwaza olipo fundo zawo timazimva basi nkhani zake nzoti ino ku MBC tikuchotsani ntchito tikangodutsa pa 6 September amayankhula motero ndi anthu amene amafuna wana onzawo ozizuzika omakambanso kumawapseza ngakhale wa polisi kumachula mayina ngakhale pa msonkhano kodi wana onzanu wazangukholera kumakuma chifukwa chona kuti DPP lubwera DPP sadzabwereso bwana mupitiriza inu kulamulira chifukwa ifeyo tili nchichewa kuno kuti sitisupa chosalowa mbwalo inu mwabwera pano wanthu okuonani voti akakupatsani uyo sabwera pano voti songampatse ndingokumbutsa azibale wanga kuti kuvota tukayambira 6 o'clock kulekeza 4 o'clock ndiye chonde tiye tikasunge nthawi boma ili lipitirire boma lochakwera bwana lankhulani kunyina mtindi cha wanthu chimene chasonkhana pano zikomo kwambiri bwana Zikomo. Kwacha.
pano mpotera nkhani zonse. Mnyamata wanu yofuni kumpatsa mphoto kuti ni mlakatuli wapadera. Agogo amasula ndidziwa mwabwera ni mafumu ankhani pano akakhala Bereka Nyama ndi amatchula dzina aliyense. Nikuthokozeni chifukwa cha kufika kwanu komanso kutilandira mwaulemu chonchi. Abusa zikomo akuluakulu akuchipani cha Malawi Congress kulikulu ngakhalenso ku region Chilondola komanso Maiwende Nalumo ndiwe na wonse ngakhale ku district kuno komanso constituency ino yayikulu ino ni modzi mwa constituency akuluakulu mu Lilongwe district. Ndikuthokozeni nonse amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana chifukwa cha kufika kwanu. Inenso nimati amphere mphongo nkhani zitherepo mpano. Sipakamba nizithe pano. Bereka Nyama. Uyu ndi MP apitiriza bani. Teku kukadakhala kuti kunali jela mulo lopeka ndalama uyu nkadangomsupirapo mpano. Chifukwa aluyimirira gulu la chinyamata amene nankhani Malawi yonse amene akuvota ni chiyembekezo akuvota ni chikhulupiriro. Ndipo watiuza chifukwa nchiyani kuno makamaka tikavota nchiyembekezo komanso chikhulupiriro. Chifukwa taona zina ndi zina zimene zachitika kale. Vana vathandizika m'madera osiyanasiyana kolingana ndi sukulu. Ndipo tili nchikhulupiriro kuti zimene apempha agogo ngati kwinako zachitika zimene zatsalazi zichitikanso. Ndiyetu chiyembekezocho kapena chikhulupirocho chimachoka ku chikhulupiriro kunka ku chikhulupiriro badi. Chifukwa pa makhala maziko ake akuti talimba mtima chotani kuti tiyankhule chotere. Kuti msewu udalekera pa njira aliyense amadziwa. Ndiye kuno tere tabwera gulu. Chifukwa msewu udali woti ukafika kuno ukafike mpaka nati kafike kumalingunde kuja ku damu kuja. Ndi msewu umenenso upite ku east district ya Lilongwe ino kumako chifukwa udali one kuti misewoyi ilumikizane tizungulire site yathuyi capital city yetu yunjatidwa uku. Ndiye kuti misewonso ya mbalimo yofunika tsopano tionenso injatidwe koma molimba kuti zikhala misewu yokhalitsa. Chifukwa chitukuko chufuna ife nchitukuko chakuti vana vathu adzukulu vathu na adzukuluwo akakhalenso akunyadira ndi kuyenda m'misewu ngati imeneyo ndi zitukuko zolimba ngati zimenezo. Ndiye ndikuthokozeni kwambiri chifukwa agogo nkhani mwayigwira MP to be nkhani wayigwiranso sikuti okukhale kuyamba chifukwa angopitirizanso monga muja tufusira kuti chakwera apitirize bani. Nangati kapempha chonchita lakwa pemphani kudzapatsidwa bani. Ndiye ine nabwera pano kuti nkupempheni chifukwa dzana ndabwera ukupemphani kuti nyani samlekera munda. Zina zachitika zina zidzuchitika koma zimenezo sapangitse kuti ife tingoduwa chifukwa dzimbu silipindula limalanditsa. Tiyeni mkalembetse anthu mdakhamukadi ukalembetsa ndino angati aja mdalembetsa mtaonanso mwaona chikhamu chake tsono. Ndiye kuti ulembetsa nchinthu chimodzi koma ukavota nchinthu chinanso. Ndiye mpofunika osanyalanyaza osagwera mphaya ulendo mauyamba kale. Tiye tikautsirize badi pa 16 September tiye tikavote mu unyinji wathu chifukwa afuna chiwerengero cha mavoti
osanguti kuno sitivoteraso zina koma kuti chiwerengero cha mavoti chikaposere pamene timachita nthawi zonse. Ndiye kuti aliyense akavote, aliyense akadandaulire mzake, mafumu onse achipani aliyense akakhale mlonda wa mzake kuti tiye tikavote pa 16 September asikalekale to mwezi wa mawa mweyo vati. Nangasoti chirunena kuti mkavotera ndani? President mkavotera nda? MP mkavotera nda? Kaya kuti ali maina ngati nwakeyo. Akuti ni joka wakuno. Makansala ndamwe ali apa vati. Tionetsetse kuti izi taziyambazi zipitirire. Ndikuthokozeni chifukwa cha kupirira kwanu. Nkhani ya njala ndi nkhani yakuti kuno sitimakamba kale aya. Koma nyengo zidasintha, mvula ikugwa mwanjomba, kuno nkumene timadyetsa Lilongwe yonse, kuno nkumene timadyetsa dziko lonse. Chifukwa mvula imayambira kuno. Koma chifukwa chakuti nyengo zasintha, tayamba kukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndi Amalawi tikamanena kuti nyengo za ku Malawi zasinthazi zatika m'mavuto sikunama ayi, chifukwa ino anthu akuno ndi amene mukudziwa kuti izidi nzoona. Ndiye tili kuthandizana, tikufunanso kuti pakhalire ngosolo la paderadera kuti tilimbikitse ulimi wa mthirira, chifukwa chonena kuti tikamalima kangapo pa chaka chakudya chizipezeka pafupipafupi. Komanso tikalima minda ikuluikulu mophatikizana, ngakhale ife tilipo pamudzi paja nkunena kuti ayi tiye tichite izi mochulukira, ndiye kuti chizipezeka chakudya mosavuta ayi. Tikagwirizananso kuti ife kuno silufuna kuti tingokhala wodalira kuti wina atibweretsera zinthu, ndiye kuti tizithandizananso tonse nkuyang'anirana. Mafumu yawo amadziwa bwino tikamanena kuti ngakhale ufumu wakumagazi koma tisankhe amene angasunge azake, angalere anzake. Timakhalanso chilingalizo chonena kuti afuna munthu wina woti azimdalira aliyense. Tumvana kodi? Koma ngakhale mvula ikabwera mwamsanga, ngakhale tikabzala chimanga muja timabzalira muja, sitipita mmawa mwake umakafukulanso kuti chambumera. Timatero ngati? Mchikumbe ndi amene amadziwa bwino kupirira kwa munthu wolima. Kuti tikalima pamakhala nthawi yakuti, pamakhala nthawi yakuti, ndiye timadzadyanso nthawi yakuti. Tikuvana kodi? Ndiye zimene tachitazi tidakhala ngati tabzala mtengo wa zipatso. Zaka 5 zonsezi ngakhale mavuto alipo, koma takhala tutengulira mtengowo, takhala tuthirira mtengowo, ndiye tufuna kuti tiyambe kudya zipatso zake. Ndiye wena abwera adzadule. Mulola? Pa 16 September tisalole wina adulenso mtengowo, chifukwa tsano mtengo uja wakhala pang'ono umabereka zipatso kuti tonse tikondwere limodzi. Tamvana badi? Moti mkavotadi? Ine ndikukhulupirirani ka. Chifukwa inunso mwanikhulupirira. Zabwino zonse abale wanga, Ambuye akusunge nonse, zikomo kwambiri, zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Makafa Chakwera yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP kumaliza tikulankhula pa Kambani Trading Center pomwe tapitiriza misonkhano yoyimayima kumema anthu kuti akamvotere pa chisankho cha pa 16 September 2025. Akumemanso anthu kuti akavotere phungu wa chipani cha MCP chimodzimodzi kansala wa chipani cha MCP. Panonso tikulunjikatu malo ena pa kuti malo amenewa achisanu tsopano kumene president akayitanso msonkhanoso oyimayima. Tikhale limodzi, muli ndine Mayeso Chikhadzula, tilandireni ku Blantyre.